Чӑваш хӗр-упраҫӗ Раҫҫейӗн пӗчӗк мисӗпе мистерӗ конкурсран иккӗмӗш ҫул ҫӗнтерӳпе таврӑнать. Хальхинче Гран-прие Шупашкарти пӗрремӗш гимназире вӗренекен Арина Авксентьева тивӗҫнӗ. Пултаруллӑ пикепе сюжетра паллаштарӑпӑр. Вунтӑватӑ ҫулти Арина Авксентьева мӗн ачаран модель пулма ӗмӗтленнӗ. Мода журналӗсенчи хӗрачасен илемлӗ сӑнӳкерчӗкӗсем, капӑр тумтир яланах илӗртнӗ ӑна. Вунпӗр ҫулта Арина фотомодель по-детски проектра пӗрремӗш пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ. Ҫӗнтерӳпе хавхаланса хӗрача ҫак енӗпе нумайрах ӗҫлеме тата та пысӑкрах наградӑсем илме тӗллев лартнӑ. Арина пиллӗкмӗш класран мода театрӗнче Наталия Девятых патӗнче ӑсталӑхне туптать. Эрнере виҫӗ хут уроксем хыҫҫӑн вӑл репетицине ҫӳрет. Нумай пулмасть Арина ҫӗршыв шайӗнчи конкурсра мала тухнӑ. Чӑваш Республикинчен тӑватӑ хӗрача пирӗн хутшӑннӑ конкурсра. Эпир илсе килнӗ пурте, пурте хӗрачасем илсе килнӗ пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑнсем. Самый вырӑн, питӗ хавас вырӑн Арина Аксентьева илсе килнӗ. Эпир питӗ мухтанатпӑр. Конкурсра хутшӑнма питӗ йывӑр пулнӑ. Мӗншӗн тесессӗн питӗ нумай талантливый хӗрачасем пулса. Конкурсра ҫӗнтерме мана вӗрентекенсем пулӑшрӗҫ. Ҫавӑн пекех мана аттепе анне хавхалантараҫҫӗ. Хӗрӳ тупӑшура ҫӗнтерме ҫӑмӑл пулман. Конкурсра пӗтӗм ҫӗршыври алла яхӑн ҫамрӑк мала тухассишӗн кӗрешнӗ. Пурте тӗплӗн хатӗрленнӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем хӑйсен ӑсталӑхӗпе тӗрлӗ енлӗн паллаштарнӑ. Юрланӑ, ташланӑ, мода кӑтартнӑ, наци хӑйне евӗрлӗхне уҫса панӑ. Сцена ҫинче хӑйсене мӗнле тытнине, тӗрӗс те илемлӗ калаҫма пӗлнине, тавракурӑмне те шута илнӗ тӳресем. Чӑваш пики Арина Авксентьева хӑйӗн илӗртӳлӗхӗпе, кӑмӑл-сипечӗпе, тӑрӑшулӑхӗпе куракансене тыткӑнланӑ. Тӳресем пурте пӗр саслӑ пулса ӑна гран-при панӑ. Ҫавӑн пекех конкурсра Арина паллӑ режиссерсемпе блогерсен ӑсталӑх урокӗсене хутшӑннӑ. Хӗрача пур енӗпе те пултаруллӑ та маттур. Шкулта вӑл лайӑх паллӑсемпе кӑна вӗренсе пырать. Арина питӗ тӑрӑшуллӑ хӗрача. Вӗренӳре те, ӗҫре те яланах хӑйне лайӑх енчен анчах кӑтартать. Шкулта вӑл тӑрӑшса вӗренет, тӑваттӑпа пилӗк паллсемпе ҫеҫ. Шкул тулашӗнчи ӗҫсенче те питӗ активлӑ хутшӑнать, хӑйне лайӑх енчен кӑтартать. Арина тӗрлӗ конкурссенче хутшӑнать, тӗрлӗ предмет олимпиадисенче хутшӑнать, ташлать, юрлать, шкулти, класри мероприятисенче хӑйне тӗрлӗ енчен кӑтартать. Аринӑн ҫавӑн пек ҫитӗнӳсемшӗн эпир мухтанатпӑр, питӗ хаваслӑ. Ҫак эрнере Арина Мускава каять. Унта вӑл Чӑваш Ен чысне Мини-мисс России конкурсра хӳтӗлет. Ҫитес ҫул вара чӑваш пики Францире иртекен мода эрнине хутшӑнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виолетта Александрова.